Lukas ruku 18. Baade sáhabi ókkolóttu hámicá dua gorá foribóu de ar hímmot nóhará foribóu de yían cíkaibólla Isáye taráre e meésállán hoiyé. Íbaye hoódde, Ekkán cóorót ekzon kazi asé, zibáye noó Allaré dhoraitó ar noó maincóre fac goittó. Hé cóorót ekzon rari accíl. Híba barbár tar héçe aái aros goittó de, añár uldha goróiyattu añáre insáf gorí do. Te kessú halollá inkar goijjíl. Montor fisóttu targá te hoódde, aññí noó Allaré dhorai ar noó maincóre fac gorí. Montor toó e rariwáye añáre ferecan gorát asé dé hétolla aññí ibáre bisar gorí diyum. Ar nóile ibá barbár aái aái añáre óran goríbou. Yárbaade malike taráre hoódde, Nabisari kaziye ki hoiyé dé yían fúno. Hétolla zetará din rait Allar hañsé fóriyad goré, íbar hé basí loiya bonda ókkolóre ki íbaye bisar gorí nodibó né? Íbaye ki yían goitté deri goríbou? Aññí tuáñráre hoóir, íbaye toratori ítararé bisar gorí dibou. Montor Manúicor Fua zeéñtte aibóu, héeñtte ki íbaye duniyait iman dekíbou? Hodún manúic zetará nizoré nize dórmik bóli tháare ar oinno zonoré téc mare, taráre Isáye e meésállán fúnaiyé. Dui zon manúic Baitul Mukaddosót dua goittó giyé. Ekzon accíl Féroci, edde arek zon accíl házana tulóiya. Férociwaye tíai nizor babute endila dua gorédde, "Ó Alla, aññí tuáñre cúkuriya gorídde, aññí oinno manúicor dhoilla dhaháñit, nabisari ar zenákur noó, aññí e házana tulóiyar dhoilla yó noó. Aññí cáttaye duibar ruza rakí, ar añár fura amodonittú 10 bákor ek bák tuáñre di." Montor házana tulóiyawá ekká gúre duré tíai accíl. Assanor uzu saibólla uddúa te issá nogorér, bólke buk kilai-kilai hoódde, "Ó Alla, aññí gunágaror uore rahám goró." Aññí tuáñráre hoóir, hé manúiccúa Allar nozorot dórmik bóli thóori górot waafes giyói. Montor hé Férociwa noó. Ze nizoré nize uñsol goré, taré niso gorá zaibou. Ar ze nizoré nize niso goré, taré uñsol gorá zaibou. Tói baade maincé tarár gura fuaindóre uddúa Isár héçe anát dóijje, zeéne íbaye tarár uore át de. Montor sáabi ókkolé yían deikkérar taráre záijjeçáiye. Isáye fuaindóre íbar dháke matai hoódde, Fuaindóre añár héçe aitó do, ítararé noóillo. Kiyólla hoilé, Allar raijjo ítarar dhoilla maincé hásil goré. Aññí tuáñráre sóiyi hoóir, ze Allar raijjoré eggúa gura fuar dhoilla gorí nogosé, te honódin yíanot góli nofaríbou. Hétuunot ekzon sóddáre Isáttu fusár gorédde, Gom ustat, ofúrani zibon faite añáttu ki gorá foribóu? Isáye taré hoódde, Tuñí añáre gom kiyá hoór? Alla baade ar kiyé gom nái. Tuñí dé hókum ókkol zano, zená nogoijjó, kún nogoijjó, sur nogoijjó, misá goba nodiyó, nizor bafmaré izzot goró. Te hoódde, Gura hale lóti aññí híin beggún mani-mani aiyír. Yían fúni Isáye taré hoódde, Aijjó tuáñttu ekkán ham baki asé. Tuáñttu asé dé híin beggún besi gorif ókkolóre doogói. Tói tuñí bíyostot don faiba. Ar aáiyoré añár fisáli óiyo gái. Hé hóta fúni te kúb bezar óiye, kiyólla hoilé te bicí tuañgor accíl. Isáye tar uzu saái hoódde, Tuañgor manúic ókkol Allar raijjot gólite hondila mockil óibou. Kiyólla hoilé ekzon tuañgor manúic Allar raijjot góilte eggúa uñth fúñcor faáiyottú neeli zaa aró bicí asán óibou. Fúnoiya ókkolé hoódde, Tóile hone nazat fai faribóu? Isáye zuab dedde, Insáne ziyán gorí nofaré, yían Allaye gorí faré. Fitore Isáre hoódde, Soó, añára de górbari beggún eri di tuáñr fisáli óiyi. Isáye taráre hoódde, Aññí tuáñráre sóiyi hoóir, ze Allar raijjor wasté gór, bou, báiyain, bafma edde fuain eri diyé, te e zobanat aró bicí faibóu, ar aibóde zobanat ofúrani zibon faibóu. Yárbaade Isáye íbar 12 zon sáabire ek kinare loi zai hoódde, Añára uore Jerusalemot zair, ar Manúicor Fuar baabute nobi ókkole ziín ziín leikké híin beggún fura óibo. Íbaré beyuhúdi ókkolór átot gosái diya zaibou. Maincé íbaré íngca goríbou, be-izzoti goríbou, edde íbar gaat séb maribóu, íbaré coóñk mari baade mari félaibou. Montor tin dinor dín íba abár zinda ói uçíbou. Montor sáabi ókkole híin ekkán uddúa buzí nófaré. Hé hotár maáni taráttu luwai accíl. Hétolla íbaye ki hoódde yían tará hoói nofaré. Isa zaite-zaite Jerikó cóorór dháke foóñiccé. Héçe ekzon añdá manúic rastar hañsat boói hórat magat accíl. Bicí manúic ókkol zadde abas fúni te eçé ki ódde fusár goijjíl. Maincé taré hoódde, Nasárotor Isa e bóli zar. Hétuunot te guzori hoódde, Óu Daudor fua Isa, añár uore rahám goró. Zetará age zar, tará taré dóñk di nizám óitou hoiyé. Montor te aró dhoóñr gorí guzori hoódde, Óu Daudor fua, añár uore rahám goró. Hétuunot Isa tíyai taré íbar héçe aintóu hókum díye. Te dháke aiccérar Isáye tattú fusár gorédde, Tuñí ki soó, aññí tuáñlla ki goittám? Te hoódde, Óu Malik, añáttu dekítou mone hoór. Isáye taré hoódde, Tóile yían óuk, tuáñr imane tuáñre gom goijjé. Te éhon dekí faijjíl, ar Allar taarif gorí-gorí Isár fisé-fisé giyé. Manúic beggúne yían dekí Allar taarif goijjé.